Nyob rau lub sij hawm 22 moos ib tag hmo thaum hnub tim 23 lub 7 hli ntuj xyoo 2018 dhau los no, nyob rau lub teb chaws Nplog tau muaj ntuj los nag loj hlob heev yog li no, ua rau lub pas dej Xe Pias Xe Nab Noib nyob rau xeev As Tas Pws ntawm lub moos Xa Nam Xais tau tawg yog li no thiaj tau los mus nyab tsoom niam tsoom txiv nyob rau lub xeev As Tas Pws tseem ceeb yog lub moos Xa Nam Xais no tau txais txoj kev puas tsuaj yam loj kawg nkaus muaj xws li nram qab no. Cov yim neej tau txais kev puas tsuaj tag nrho yog muaj 1370 tawm yim neej. Cov neeg tau txais kev puas tsuaj tag nrho yog muaj ntawm 6630 tawm leej. Cov thiaj li raug ploj tuag lawm muaj yog 20 leej. Cov tib neeg uas dej nyab dej tshoob lawm nrhiav tsis tau pom ntawd yog muaj li 100 tawm leej. Tam sim no tsoom fwv kuj tau nrhiav txoj hau kev mus daws tso qhov teeb meem no tseem ceeb yog mus nrhiav cov neeg uas tau ploj tuag lawm, thiab tau muab nkoj coj mus pab cov neeg thiaj li khuam nyob rau saum tej ru tsev tej ntsis ntoo. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob Hmoob txhua sawv daws, nyob rau lub sij hawm no los dej kuj tsis tau nqes li, yog li no nyob rau thaj tsam no kuj ua rau hluav taws xob tuag tas los yog tsis muaj xa nyas xov tooj nyob rau thaj tsam no.